na dihita bangsa Batak. Dison amang inang nang perlu majolo taudas sawatik taringon ni tu aka perjalanan ni aka prosesi ni adat Batak na berhubungan tu perkembangan ni zaman si saunarion ima di zaman milenial. Na parjolo adorang so tamulai materi taringon itu para daton unang lupa hamuna amang inang nahu parsangati hami asa parjolo subscribe tamuna asa boy anon video on berkelanjutan tu aka langkah adat na diri na mau lihat mah di kita saluna na parjolo prosesi pembentukan keluarga orang Batak pada umumnya. Di keluarga ni halak Batak perlu adong sada tatanan na buidohonon sangat tersusun rapi. Tadokong majolo numain molo adong na pamulion anak manang na pamulion guru. Tentu say adong do parjolo kesepakatan molo dung nunga masih haulongan anak ni paranak dohot tu anak ni parburu. Molo istilah di halak Batak tentu didokong ma istilah na parjolo proses na parjolohian diguari mai marhuri-huri dingding. Ia na marhuri-huri dingdingon tentu boy tarokon numain proses ini kedua belah pihak paranak dohot parburu dung jolo di aduhon anak ni paranak tu natorasna nang songonido tong dung di patolhas buru ni parburu tu natorasna taringo ni tu naunga marsi hahulonga kalaki dungunga adong sungoni proses langkah nasalin masih pabuaan aka naung masih hahulongan tentu adong ma sikap dohot prinsip ni na tua-tua ni pananak laho madapoton na tua-tua ni parburu. Di zaman si sonarion buidohonon adong beragam macam alai hidup ben naik rokod di hita Batak naik gudang ni naik laut terus ni rohado tung si ben nasaut nang sungunido tong nang di parkir wargaon ngululung sadaro hari nama keluarga na suami istri lah humadapotton pihak ni parburu tentu saya dia rahod do manang na buruna elana nang manang na tiga halak asa nama dokod di si di naununga di dapotton paranak parburu tentu adong sihataan na formal di santaringo itu aka rencana ni yanakon na parjolo adong do beragam macam na dipatupan ni aka halak Batak adong do dinalautik kilalaman dapotton parburu adong do nahulan membuan buah songon istilah ni silua ni tangan alai asal lebih dengan songon hot ni 4 milion saya adong do tong nama buan si panganon nang songoni do lautna alai pada umumna
tujuanna dang napala proses adat istilahni namambuan si panganon namanya jumpa paranak dohot parburu nata penaununga di Papua yanak pun ganuk tuna tutuana tentu saya kira adong do kira basa-basi manang nah hira nasubinoto di antara ni kedua keluarga belah pihak dua keluarga belah pihak sehiran naso adong pengaduan yang yanak pun alai nunga sebenarnya di Papua yanak pun ini tu na dua-dua mendapat tikina marsiraria mahalaki asa bui dapat songot tujuan ni haroro ni parana lahu madapoton parburu atas songoni majolo sa sesi di sesi pertama nalau si batu baum di proses hori-hori dinding ya tentu di proses hori-hori dinding adong do pakkatayon na formal lisan tarimo ni tu akka rencana niya nakoni isara ni yung manukun parburu tu baranak saya disukul do ya kira dia malakam muna numain ida manang na ito to 17 namyon atau tu Roma pihak baranak atau hason na di na nanang lau si Papua nasida tentu saya jumulo do hirokon nasida mau yate ma gihamuna lain nami iboto nami na udah kami di son sialah hara dia ni rohamuna lau mencapok kami di naro tu bagas muna lima tutu gihamuna keluarga na udah botok kami lain nami iboto nami itu molo karena malu do amat tai makatai saya dulu olo do hidupkan akka atau puasa tanimo ni tu akka rencana ni anakon olo do toro nasian pihak ni para tok mandokot tu parburu madudu itu baik kas dudu di na dua-dua ina tinabay na motoras sibayin hiti-hiti mududung anak motoras hindi gamay niyan kotoribe ima songot ipola ni haroro nami lahu magdagotto kamuna baik tidak jadi dia di haroro nami dimana lau batur hason nunga uli di perjupangan minyak nami tuburumuna ya tentu di adu-adu minyak nami adong naslot di rohanami jalan kupang di busu-busunan nalaho sabato sunani tuhamuna kasuni majolo lai nang yang na ibu nani o liati ma majolo patulo sisi